Assalamualaikum. Lah mancogok lo kami, Tuangku. Kami ko dari grup Balerong Jakarta ko. Datang manjalang dunsanak-dunsanak kamari untuak malapehkan taragak. Dek lah lamo lo ndak basuo, weh. Mako, kok bajalan babuah batih namonyo, kok malenggang babuah tangan, lai kami bawokan sapasang kaset lawak Minang. Judulnyo, ayo agak ganjia, yaitu Bakaruak Arang. Yo, Bakaruak Arang. Sairiang jo curito Rapek Mancik tempo ari. Nah, kami ka bakucindan sabanta di adokan angku-angku, ka bagarah, bagaluik kato, sakadar mangandua-nganduakan urek saraf, atau paureh batin nan bakaruik-karuik ulah dek panyakik ekonomi kini ko. Tapi, jo maaf ka angku-angku, ah. Kok ado kato salah sabuik beko, ereang jo gendeang dak tapakai, kurenah kurang taratik, ampun jo rila kami mintak. Maklumlah namonyo gurau. Namun sungguah pun gurau, humor atau intermezzo kato urang kini, barangkali ado juo nan boneh ciek-ciek. Kito ambiak sado nan paguno, untuang-untuang manjadi bijo baiak bagi masarakaik kito. Ah, ndak itu doh, angku-angku. Jan pado balamo-lamo di aia, rancak kito muloi se lah. Labiah dulu akan kami perkenalkan para pandukuang curito Bakaruak Arang ko, yaitu Syamsi Hasan sabagai Marah, Herman Kumar sabagai Mantari, Anas Ben sabagai Ajo Laweh, dan Yus Datuak Parpatiah sabagai Sutan Rajo Angek. Nah, mari kito dangakan kawan-kawan Balerong baciloteh. Salamaik mandangakan, Mamak. Hebat. Hebat. Hah? Ajo hebat kan? Dah lah tigo zaman pulo ambo iduik, Marah, iko baru mandanga pitua macam tadi. Dari ma dapeknyo di angku kaji itu tu? Eh, itu kok di ma-di ma dapek, den mangalah batanyo nah. Jan bagarah-garah di den lai. Jadilah penelitian terakhir di si Marah tu mah. Ha. Iyo. Angku-angku sato mambanakan tu. Ajo, Marah, Mantari maiyokan pulo tu. Iyo. Iyo tu. Jadilah, Mak. Ancau kabirau. Luluih tanah Minang ko kalau sodonyo bapandangan macam angku-angku tadi. Tapi urang mangecek sarupo itu jo, Mak. Ado pulo tu datuak nan mangecekkan macam nantun. Ado. Ado. Ah, di sikolah rusaknyo masarakat, di siko luluihnyo adat Minang, karano jalan lah dianjak urang lalu, cupak dituka urang manggaleh. Kalau maangguak panjang se niniak mamak di Minangkabau ko, nan dikatokan urang lah iyo, tiok nan taulok lah gading, digaratak urang saketek lah mangaludun, alamat anyuik sarantau anak kamanakan sodonyo. Bagulung lapiak Minang angku-angku, tingga kato nan di ujuangnyo se lai, bagalau di tangah padang. Ai, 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 jo. Amuah se dikuncang kenongkan urang. Jadi Marajo ndak setuju? Ndak mangakui taratik urang main koa ko sopan santun manuruik adaik? Bukannyo main ampek janih? Iyo, iyo ampek jinih bana tu. Tapi jinihnyo jinih teh. Ba tehnyo? Ampek teh, ampek teh. Lai jaleh? Iyo, iyo, iyo. Tengak, tea, tere, tenggen. Ajo, tea, marah, tere, mantari, tengak. Rajo Angek kurang aja. Eh, ah, jan nyowang. Cubo ulang sakali lai. Tunggu, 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 jan mabo sakali. Ulang kecek ang tu nan tadi baliak. Indak. Kalau ndak disungkahkan muncuang anak laweh tu. Eh, Mak. Astagfirullah, manyangkak bulu tangan den. Kok iyo mambunuah urang jo ka di siko kasudahannyo. Pakaro bunuah mambunuah beko, Mak. Bunuah den di ma ka Mak latakan? La ilaha illallah. Tunggu, tunggu, Mak. Batanang, batanang-tanang lu, Mak, eh. Den sugakan jo ka paja. Tunggu, Mak. Tanang, Mak. Jo, Jo. Ah, duduak lu, Jo. Duduak. Jan tagak lah, Jo. Den seret bukan? Kain saruang ajo kalau ampian tangga. Gigi tangan nah. Usah darah paneh, sadonyo, Mak Rajo ni. Ha? Sabab, cubo dangakan pulo alasan urang dek Mak. Ah, jan nan di awak se nan lalu. Mukasuik ajo ko kan mangatokan kan kurang aja, sabab siapo nan indak pandai main? Barati inyo masih kurang ilmu tantang parmainan. Jadi, kurang ajaran tantang bamain koa itu alun cukuik ilmu namo. Ilmu e andaknyo lai dimarah, ha? Nan itam nan putiah. Nan kulabu lah, Mak. Ah, buliah. Kok iyo nak nan kulabu kan bangkai yang tu. Mak, Mak, Mak Rajo Angek. Mak Rajo Angek. Aden lo ka dipagai-pagai. Mak, Mak, Jo, eh, Jo. Namuah ajo dah nyo. Dek, diam lah. Den camuak saking kuapu ko. Aniang lah jadi. Iyo. Aniang, aniang lah. Oh, Mak. Rajo Angek. Ya, Jo, Lih. Urang banyak saketeknyo manaruah pulo, Mak. Jadi? Tapi rancak Mak mandanga sabanta. Kalau diambiak kasa, kecek Ajo tadi ko, yo kasa, Mak. Yo. Yo, yo, batua tu. Tapi kalau dialuihkan bisa juo. Mak Rajo Angek kurang aja mukasuik. Alah, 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 alah. Jadi taruihnyo kurang aja tu je lai. Dah nah, pai lai. Kama, Mak, tu, kama? Kalau di siko juo den balengkongan baiak beko siko. Lah manggaretang-garetang ujuang kaki den, kalau cacak angkau tu dicaliak. Oh, Mak Rajo, ari mudo lah. Ari ka pai. Bia, bia, bia lah, bia, bia nyo pai jo. Jan pagarah nyo. Yo, jan pagarah nyo. Nyo urang lah tuo nah. Yo, pai, pai, awak dah karengkang-karengkang ni. Gaek karengkang. Bak janyo kalian lah. Gaek karengkang. Biranak lah sodonyo bi mati lah. Gaek karengkang. Den adu jo kaki ni, kau batua buang. Alah, indak ka talok dek awak batigo dulu, Jo. Dak talok dah, padek gaek dulu duo dalan, ha. Bialah padek-padek, kan. Ha. Badannyo se basisiak tu. Yo. Nambah ketek-ketek. Ah, banyak tu. Dinyo tu. Nambah ketek-ketek apo kini ko? Ado lah den. Tumor. Eh, jan mangecek jo. Dewa tajungkang saisuak, satarminal pareman dikandak kano. Ya. Kan itu nan malekaik mauik di tapi danau. Wah, den, kalau potong Rajo Angek tu, api ka manyambua di muncuang takuik dah. Kecek je kadang nyo. Ah, tu, tu, ah. Tu, balau, ah, Mak Rajo Angek tu datang kamari tu baliak, ah. Hah? Apa? Ajo, apa? Antok sudah. Ajo ka mancubo, den kato ka nyo, ah. Sagan urang gaek, urang gaek. Wah, Mak tu baliak. Kupiah den tingga. Ah, iko masih anduk gilo, ah. Ah, cubo den tanyo nomor ka inyo. Ah, kadang-kadang diagiah nomor nan padek nah. Sabab urang gilo ko kawan jo setan. Eh, oi, Anduik! Anduik! Eh, kajak lah. Ah, den ka batanyo urang lah. Eh, Duk, nomor bara BT ka kalua bisuak, Duk? Ah, BT. Yo, yo, yo. Eh, Duk. Eh, kamari lah. Ang nio rokok nak? Ah, ko rokok ah. Ah, ko ah. Ah, ka. Masih. Ah. Ah, ya. Itu rokok, ha. Ah. Ah. Masuk, masuk. Ah. Eh, Nduk. Yo. Waden ko lah banyak kalah, Majang. Lah kalah, Nduk. Cubo ang agiah den nan nomor nan tapek ciek, ah. Ah, sakali ko sajo jadi lah, Jang. Sabab kalau manang den, ah, den ndak ka main-main lai dah. Ha? Ah, cubolah ang kato, Nduk. Yo, yo. Ha. Jangan lalu, ah. Nomor bara. Yo. Abih ko den balikan ang sabungkuih ka, rokok ka. Ah, nomor bara, Nduk. Nomor bara. Yo, nomor bara. Nomor bara. Yo, bara, kato nomor bara je dah. Nomor bara. Ah, awak batanyo, ah, inyo batanyo lo ka awak. Oh, yo. Nomor bara, Nduk. Eh, bara, bara. Ah, bara, Nduk. Hah? Bara. Eh, setan ang, ah. Setan deh, ado lapuak ang jo ka? Ado lapuak ang. Jadi, urang gilo ang, ah. Urang gilo. Gilo, urang gilo. Urang gilo. Wah, den dikatonyo gilo, ya. Gilo nomor 87, ah. 87. Ah, yo bana deh nomor 87 tu. Yo bana nomor 87 tu. Yo. Ah, adek. Ah, adek, eh. Oh, anto ndak manggaleh jo? Tu ndak manggaleh. Pokoknyo lah tandeh. Jadi, baa caronyo? Kama pai pokok ajo? Batanyo pulo weh kama pai pokok ajo. Acok tanyo diri awak tu. Iyo, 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 iyo. Diguluang bete jo. Alah, iyo, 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 nasib, nasib. Oh, bagalak deh, Mak, eh? Bagalak lo, Mak, eh? Cimooh, Mak, eh? Jan berang jo. Berang, berang, berang. Awak ko kan sanasib, mako. Sanasib saparasaian. Eh, kalera. Porkas kalera. Habih den deh. Jawi den jo. Jawi den lah tajua jo. Bialah jawi, gai. Ah, iko lah sudah basiarak pulo jo urang rumah. Sia nyo duo? Manyalang cincinnyo se nyo jo, ah. Agak sabanta dak diagiah ka nyo tu. Manyalang cincin? Sia pulo urang nan ka namuah manyalang cincin untuak mamasang tu, eh? Tapi kan, anu kan bini den tu. Aden tu nan mambali sadono. Eh, batua, batua. Tapi kalau salang pasalangkan ka tukang judi macam awak-awak ko, ah. Sia lo urang nan ka namuah. Rancak urang basidakah ka urang buto, ka fakir miskin, ka rumah sajik. Hei, lah, hati-hati, ah, tili-tili carito. Ah, tu sia tu, ah. Lain lo honggak-honggak kamari, ah. Oh, si Marah tu, ah, Jo. Hah? Iyo, si Marah bantuak e mah. Tangah-tangah nah bantuak urang kajahan tu, bantuak nampak den, ah. Manga tu? Aduh. Tolonglah tu, Abang. Ah, tu, ah. Ajo. Ah, iko batua, Jo. Hah? Nan kini ko, Jo, ah. Hah? Aden ka mintak tolong bana kini ka Ajo, ah. Oh, ayoi. Mintak tolong ka aden? Apo lo nan ka den tolong? Tu dikaja urang gilo ko bana bantuak e. Dangalah, Jo, ah. Danga malah. Tolonglah. Salangi den kini ko, ha, pitih 5.000 rupiah. Ha, agak capek katek, Jo. Iko nan sabana padek nomor kalua mah, Jo. Pasti mah kalua. Ha. Batananglah saketek, Marah. Hah? 5.000 apo ko mukasuik, Marah? Iko aden baru sajo diagiah dek si Anduk, si Anduk nan gilo tu, ah. Oh, si Anduk. Tu ajo. Si Anduk nan gilo tu, ah, nomor padek. Ah, tapi aden pitih ndak ado dah. Jadi, kok dapek deh, ah, tolonglah pasalangi den pitih deh ka 5.000 rupiah. Bah, bah. Pitih? Iyo, iko. Pitih Marah ka manyalang? Ah, sakali ko, ah, pasti bingkeh sado alang, ah. Cayolah. Eh, batua dek bagalak ni, kan? Oi, oi, oi. Aden serius, ah, serius den, ah. Urusan salang manyalangi pitih jo aden ado carito malah. Pudua. Jo, itu si Anduk dia, si Anduk nan gilo. Ndak ado pakai si Anduk, si Anduk, si Andukan. Yo, dangalah den, eh. Si Anduk nan gilo dia mangato den sabanta ko, ha. Tu sabanta dakek jambatan den, den ngecek den, ha. Nomor ka kalua 87 nyo. Ha, salangilah den sabanta, Jo. Eh, Marah. Sadangkan ambo manyalang ka bini kanduang ndak dapek tu. Ha. Ai, ko manyalang lo ko Ajo mamintak sisiak kalimbek. Eh? Ayo, bitu lah. Ya, ya, ya. Ko ndak namuah, Jo. Ndak lai nak. Ndak namuah manyalang ndak. Awak kongsi lah awak batigo dah. Kok dapek ko kito bagi tigo lah awak. Kan dah ada. Oi, Marah, Ajo Laweh ko bukan si Anduik gilo ko. Iyo dah. Kok lai ka bapitih waden sabanyak nan tu nah, rancak lah den mamasang sorang kecek eh panji nah awak ko lah, rancak lah den lansuang. Iyo, tapi Ajo kan ndak tahu doh, bara nomor nan bakalulun deh, ha. Nan bakalulun ma ko? Sadangkan tadi Marah lah mangecekkan 87. Abak aku ndak tahu tu. Iyo lo, iyo, iyo. Jadi aratinyo Marah ko lah gilo pulo macam si Anduik. Oh, batua, Jo. Lah samo gilo. Ah, jan. Ndak gilo eh, Jo. Jan baa? Ajo nan lah gilo, eh. Manga lo aden dikecekan gilo. Cubo caliak kini ari rami di ari balai. Ajo ndak manggaleh deh. Anak gilo namo deh. Eh, kalau bantuak tu caro eh, si Mantari ko gilo lo ko ah. Abak ko pulo aden nan kakecekan gilo. Dicakak-i bini. Bisuak carai, ya. Jadi, kasimpulannyo ko lah, Marah. Kito ko lah gilo sadono. Marah gilo, Ajo dalang. Mantari pasiak. Memang batua juo nah, Jo. Kok dipikia-pikia bana nah, ulah dek Bete jo Porkas ko, ha, kito iyo lah samo-samo tadadak kini. Sabab ibaraik curito Mantari tempo hari, eh. Lah tasakek kapa Nabi Nuh tu, ah. Ndak dapek manggarik lai. Kini baa nan ka rancak dek awak, ah. Eh, kalau ka batanyo ka waden nan ka rancak, ah, tangguang surang-surang aja panyakik ko. Ah, itu kan jaleh dah, iyo bana. Tu ndak guno ditanyo, ndak guno dikecek lah dah. Wajar lah. Tapi, baa kah kito lai ko, ha? Kito bakawan kan? Ah, saro. Ah, bana rancak. Taruih, kapala mandi basah. Iko ndak basah-basah lai ko doh, Jo. Tapi lah kuyuak wak sado, ha. Pendek e taruih, maju taruih di ambo pantang mundur. Yo, ka taruih badan ka ilang. Ka suruik kan badan ka malu ko, Jo. Dek ambo ganjia. Kalau lah tajarang bae ko, dikisai taruih jo konyo. Dak ka jadi nasi, jadi karap. Tapi kalau ka babaliak di tangah jalan, pantang nenek muyang waden lai jalai. Eh, ye. Sansaro awaknyo, Jo. Saro. Sabalun kito anyuik jauah, Jo. Rancak kito pulang ka pangkalan baliak. Talaik. Ah, nan ka talaik, iko karajo awak salamo ko lah cilako sado alang, ah. Lah talaik kecek waden. Alun. Alun talaik lai, Jo. Kok dek den nan takana jo, ah, kato-kato Mak Rajo Angek Saring, ah. Ayo kito ko lah sasek sado, ah. Itu. Alah, alah. Ko, ah, tumbuah pangana di den kini ko. Ah, tu. Ah, den ka mausul ciek jadi. Ah. Usul apo? Kok kito pai ka Mak Rajo Angek bana. Pai tu pai. Yo, dangakanlah dulu, Jo. Ajo dangakanlah, dangakanlah apo cubo. Danga dulu. Nah, ini tu betul. Ado sasuai jo pandapek Marah tadi tu, ah. Aduh. Kito baranti bajudi ko. Kito pai manggaleh ubek jo baliau. Sah. Sabab kalau di kampuang ko jo, Ajo, ah, kito mati aka. Ah, mati aka. Ah, rancak kito bakuliliang-kuliliang nagari urang. Aduh. Manyanang-nyanangkan utak lah. Asa bana padek. Ah, itu sasuai den nyo memang itu, itu bana nan den mintak dari nyo. Jadi usul Mandari tu memang den tarimo nah. Ha. Baa rancak. Pai kito ka rumahnyo Matota. Ha, cak. Ha, beko rapek se nah ka dek awak tu. Yo. Atau buka pulo kiro-kiro kalau awak mangecek jo baliau. Ha, baa tu? Nan ka indak-indak je, pangana angku-angku. Eh, Ajo takuik, yo? Bukan pakaro takuik manakuik. Apo pulo nan ka waden takuikan jo Rajo Angek tu? Den simi se mati tu, ilimu, eh? Iyo, ilimu no. Ha. Tapi, bukan ilimu sihir ko jo, ah. Ha, tu? Cuma ilimu baliau ko tantang pangalaman sabagai urang tuo. Nasihat-nasihat baliau tu tempo ari batua sadono. Oh. Ah, kini ko baru taraso jo. Ah, kini baitu salah kini. Kini waden kini manyabuik ni, eh. Ah, nan malam ko, ha. Ah, kito pai ka rumah Mak Rajo Angek tu, ah. Ah, baa dek Jo laweh dah. Pai kito batigo jo. Yo. Cayolah. Ndak ka badandam gai nyo jo Ajo tu. Cayo salah tu. Adolah paham bana sipaik nyo tu. Yo. Indak pandandam nyo tu doh. Indak pandandam tu dah. Heeh. Baa Jo? Kalau kito sampai baiyo jo gaek tu, ah, alah jaleh je kito dibasuah e ko jo etongan. Malu gadang kito sinan jadi. Eh, biasonyo tu. Kito pandang sajo balau tu sabagai mamak kanduang. Ah, untuang-untuang tabukak juo ko jalan dek awak tu bako dah. Iyo, iyo, iyo. Ah, baa Jo? Kan dak baa tu doh. Den jamin tu doh. Eh, den tahu bana nah, kalau Ajo ko sabananyo basinggalik, basobok jo Mak Rajo Angek, yo. Ngaku salah, Ajo kan takuik kini, yo. Den tahu nah. Takuik indak. Alih. Eh, apo pulo nan ka den takuik hanyo manusia? Cuman, anu, ah, sagan jo baliau tu, ah. Ah, kalau baitu dah, ah, bako kito pai. Ndak ado carito lai dah. Sasudah luhua ko, ah, kito bakumpua di lapua jo ko. Bah, lai cocok ni mantari ni lah. Lah, lai setuju? Setuju. Ha, siko kumpua. Jadi tu nak, bah. Ha. Eh? Iyo, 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 iyo. Jadilah, tapi jan diangek-angek lo saluang tu di sinan. Beko baadu-adu lo den jo Mak Rajo Angek tu. Eh, sabana takuik, yo. Capek lah, Jo. Batua dah manggudian-gudian ni, Jo. Capek lah, ka muko ko lah jalan tu, ah. Iyo, iyo, iyo. Iyo, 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 iyo. Oh, dulu, dulu lah, den di balakang sajo, ah. Kanai di mano ni? Jadi? Ah, baco lah. Ma, lai di rumah, indak, eh? Eh, cubo lah. Baco lah salam dulu. Assalamualaikum. Sakali lai lah. Aduh. Sakali lai. Ah, iyo, indak. Cubo sabuik sakali lai dah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Aduh. Sia tu? Kami. Kami. Lai di rumah, Mak? Oh, ado tamu. Adalah, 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 adalah. Jadi, Mak. Ah, naiak lah, Jong. Eh, kamari lah, Jong. Capek lah, kan tunda tu. Dulu lah. Naiak, naiak, Marah. Mantari. Yo, yo, yo. Eh, baju lah, weh. Oke, ko yo. Ah, lai langkok nampaknyo ko. Cukuik sajo, cukuik, eh. Duduak, duduak, duduak. Alah, rumah kalibuik sia. Alah, dah baa doh. Iyolah, sarok, bakunsau se nampaknyo. Awak bagarak pulo di balakang, ketek tadi ko. Oh, iyo, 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 iyo. Indak jadi tu, ah. Eh, karajo apo, Mak, kini tu? Manyisik dinding dapua saketek, kapatangkan kabo-kabo gadang. Iyo, iyo. Nah, jadi rabah batang batiak di balakang, diimpoknyo dapua. Iyo, iyo. Nah, dindingnyo palupuah lah racai, tantu iyo disasaunyo. Eh, batiak, yo? Eh, batiak tu, ado, Mak? Batiak, batiak ko anu, nan mamakan ko, batiak, batang batiak. Batiak. Kaliki. Ah, iyo, iyo, kaliki. Oh, sampelo. Ah, iyo, sampelo. Bahaso kami di Baruah, batiak namonyo tu. Iyo, iyo, iyo. Iyo, iyo, iyo. Iyo. Kalau ubi kayu diangku-angku. Oh, Palancih, nah. Palancih di kami palu Cino. Oh. Antah nan ma batu, antah dari Eropa, antah dari Tiongkok lah. Sabana, samo-samo batu, sabana. Ah, dek lain bahaso, eh. Iyo. Kakak ka mano, Mak? Ah, kan itulah. Nan wak indak urang sajak kapatang rawatibnyo bangkik. Apo? Rawatib, nanti tulang keh? Oh, sudah rematik, yo? Rematik. Rematik. Rawat, apo? Iyo, iyo tu, rematik. Ah, itulah, lah manggogoh kini tu dalam biliak. Allah. Ah, nan paja-paja, ado nan ka pasa, ado nan ka bisikola. Ado juo paja nan sikola, Mak? Nan paling kaciak umuanyo 2 taun satangah. Alah, alah. 2 taun satangah, Mak? Baa? Indak. Hah? Indak, bitangangak mandanga, kan? Indak. Singga lah tuo, ye? Oh, indak. Ye, ye. Mudo, Mak, tu, kan? Iko ajo baa pulo ko? Untuak tu mambutun sajo. Baa, tu aning-aning sajo, damam. Indak, Mak. Oh. Ka semoh ni. Ah, indak tu ah. Ah, ikolah panyakik ambo kini ko. Lah ngengak pangana tu kadang-kadang macam urang inguah. Lai ka mungkin balawan jo ota se dari tadi tamu, ndak ciek narareh? He, alo tu, Mak. Ndak usah lah tu, Mak. Kami kan ko ndak tamu dari jauah doh. Ah, ndak macam nantun doh. Ambo jarangkan aia sabanta ka balakang, maota-ota se lah cacah deh. Kok aia ado beko, kok panggang pisang bagai, yeh. Sago lah, Mak. Duduak sen lah. Kan mungkin pulo mamak ka dapua. Ah, ndak itu doh. Ambo caliak se lah pintak pasalidih ka balakang. Ah, nan ka dikunyah-kunyah sambia maota. Ndak usah lah, Mak. Jan bapisang-pisang bagai dah, Mak, eh. Duduak san lah, Mak. Alah, ka baa pulo ti rasonyo, ha. Ndak ciek nan dapek. Marah. Oi. Sampaikan lah tadi dek Marah. Ah, baa nan ka rancak, eh? Kok mantari se nyampai baanyo? Lagu lai. Ha. Masa kadeh sen tadi? Tadi sajo lah. Ah, ndak itu dah. Eh, rancak ajo lah, weh. Jo, Jo. Oh, Jo. Yo, yo. Mulai ajo se lah, mulai lah. Nan lain je lah. Ndak dapek den ambo gaek ko. Eh, ya, kaba tu, batulak-tulak mangecek. Baa nan tajadi? Ado nan mati bagai, ado katibuan kawek dari urang bagai, indak? Indak, Mak. Indak tacameh pulo den mancaliak angku-angku batundo-tundo tu, ngecek. Eh, iko dek karano kaba, yo, ka bana kaba elok, Mak. Oh, lai kaba elok. Lai. Ah, itulah badalah tu pangana den. Jadi tadi tu kok kaba baa, ha? Bak cando urang tapo bana mangecek jaro jangek. Eh, indak. Eh, kisah kini ko. Ah, abah tu, Mentari. Eh, Jo. Iyo. Jo ka disabuik lah, kah? Etongan. Taruih se lah. Ndak taruih se lah yang ka dikecek kan tu, Bang. Eh. Ha, baa? Ah, nyo macam iko, Mak, ah. Ha? Ah, ya, kecek. Cubo urusan apo? Cubolah, taruih se lah. Eh, kadatangan kami kamari, Mak, sabana iyo nak mangecek jo Mamak sangenek, Mak. Iyo, mangecek macam caro mangawek bisu lah, bakuliling-kuliling. Dari tadi kecekkan lah nyo den. Eh, urusan, iko urusan iduik, Mamak. Ha, urusan iduik. Iyo. Ha, buliah. Ha, ya tu. Urusan manggaleh. Soal taranak, batani. Iyo. Ha, bukak se lah. Iyo, iyo. Duo se acara nan tak buliah dibukak di rumah ko. Iyo. Paratamu pulitik, nan kaduo judi. Iyo. Ha, kalau ka mananyokan kode, tako-taki porkas, atau bakoa, bajudi sagalo macam, ajo maaf angku-angku ah. Iyo, iyo. Ambo usia dari siko sadoalahnyo. Iyo, batua, batua. Jan kecek ati beko. Ha. Ndak itu doh, Mak. Ha, ya tu. Ah, mukasuiknyo kami batigo datang kamari ko. Kami ko lah sabana lah sadar, Mak. Iyo. Alhamdulillah, iyo, iyo, kalau macam tu. Iyo. Ha. Jadi, iyo, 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 ndak talok, ndak ka main-main kami lai, Mak. Syukur. Sado kecek Mak Rajo Angek, Nan kapatang ko, deh. Kasadonyo batua tu, Mak. Ya. Kini baru taraso dek den, Mak. Ah, tu. Taraso sasudah masiak kuntang, sasudah manjua manggadai, yo gitu. Hah? Ah, batua lah, Mak. Ha. Kini ko kami yo ka mintak tolong bana ka Mak, Mak. Sabab kami ko datang kamari ka mintak aka ka Mak. Aka ndak ado siko, pai ka rimbo. Anu, Mak. Artinyo nak batuka-tuka pikiran jo Mak Rajo Angek tu, ah. Batuka pikiran? Iyo. Pikiran angku-angku untuak ambo, pikiran ambo untuak angku-angku. Macam tu? Ah, rugi ambo tadi. Ah, anu, oh, Mak Rajo. Ba, Jo. Ka mintak patunjuak jo Mak Rajo. Ndak tabaliak, Jo. Ambo kan urang kurang aja. Hah? Ah, maafkan ambo, oh, Mak Rajo. Ayolah, salah ambo, iyo salah ambo. Jadi, tarutamo diri ambo sandiri, ambo lah malawan ka mamak. Ah, minta maaf ambo jo tabiaik ambo tu, ah. Nah, jadilah. Iyo bana lai jo kasadaran kini ko Ajo minta maaf. Ah, iyo. Iyo. Ambo maafkan. Ah, sabaliaknyo ambo sabagai urang tuo, tantu ado pulo ko kasalahan ka angku-angku, maafkan pulo ambo. Nah, ka tando putiah kapeh pulo dicaliak ko, putiah ati bakadaan kato urang, yo. Iyo, iyo. Ah, jawek salam ambo. Ah, marah, salam ambo. Iyo, iyo. Ambo jawek ka Mak. Ayo, Mantari. Iyo, Mak. Ah, maaf ambo. Ajo lah, weh. Salam. Ndak usah basalam-salam. Tu bagai, Mak, ah. Ah, itu ndak barasiah jo namonyo tu. Jaweklah salam ambo. Anu, Mak, ambo ndak basalah. Ka mungkin pulo ambo ka Mak, oh, ka mintak maaf. Durako lah ambo nyo, Mak. Ah, kalau baitu, Ajo mauluakan salam, ambo manjawek. Banyak. Ah, indak, indak, Mak, indak, Mak, indak. Ajo takuik tu, Mak, ka basalam jo Mak Rajo Angek. Takuik baa, makan urang ambo. Harimau ambo. Takuik jo panaruahan Mak Rajo Angek tu. Oh. Indo, indak ka baa tu, Ajo. Bak dikatokan ndak baraka ambo. Singan bapisau tajam kumari dicarakan sajo, batampak-tampak pulo barang ko, Jo. Ndak ka dia doh. Anak ambo, yo, tahu tagang ajo ka maju, ah. Ha. Ambo ko yo agak anu, ah, agak anu, ah, takuik, anu, ah. Alah, Ajo, Ajo. Sabananyo gaganyo ko nan dareh tu. Ko nan pokok padang sabagian, ah. Suaronyo ko nan malapiah-lapiah, tapi nan isi ompong-malompong. Ndak ciek je tu. Ndak ado. Ndak sabagai alah. Urang maninjau ko lai jaleh den ko. Gagah dari jauah. Rancaknyo danau tu kalau dicaliak dari ambun pagi. Iyo, batua tu. Aia hebat. Ha? Santiang, indah, kato urang kini. Iyo, iyo. Ah, tapi kalau ditajuni ka bawah, kosong. Ndak ado apo-aponyo doh. Ah. Marandah, Mak, yo? Indak marandah doh, iko nan sabananyo sajo. Jadi, elok maninjau tu dari jauah, dari dakek ndak ado apo-aponyo doh. Ha? Dan maninjau yo bariak, tapi indak bapasia doh, Ajo. Alah, Mak Rajo. Cando harimau manyuruang kuku tu ndak elok doh. Karambia nan sadang panuah ndak baguncang doh, Mak. Namo se lai batang antokan, yo, nak. Iyo bana tanang antok, indak bagoyak doh. Tapi masin buatan Japang dek, diputa, nah, Mak Rajo Angek. Ah, bisa tagang awak dek kanai listrik ni, nah. Ah, mamandikan urang jan jaya sagaluak, basah-basah marah. Kalaupun ado, iko ko ado, ko, ah. Yo, yo, yo. Biasonyo urang nan manaruah tu samo jo pilem koboi, kan. Yo, yo. Baru mudo lai manonton pilem koboi ko. Lai. Yo, yo. Pilem koboi, yo. Nah. Tansano bandik ko indak basinjato, nan anak mudo pantang manembak. Iyo. Tapi kalau bapistol ciek surang, baru sinan bakatantuan, iduik matinyo. Duel namonyo. Iyo, iyo. Ah, tapi nan ampun ndak baa doh. Ajo, kamu ah pulo. Ha? Nan baremek-remek ka dilapeh ka Ajo. Itu si giliak makan kalabu namonyo. Ah, kan lai jaleh, Jo. Ah, jadi ambo jawek salam Mak Rajo. Ah. Tapi basaraik ko, Mak, ah. Ah, salamaikkan ambo. Iko ko nan tingga di balakang ko, beko nak jadi gadang ko doh. Ah, batua, batua. Kalau gugua beko bulu Ajo laweh agak salai turun janjang ko, rampakan bukik subarang kami tu. Timbun urang Piaman, di urang Piaman danau kami tu. Ah, itu kami sabalik ko marah. Yo. Nak jaleh lah dong tadi, yo, di baliak kami ko urang Pariaman ko. Yo. Ah, rampakan bukik tu. Buliah tatimbun danau tu nak mati Rajo Angek sinan. Ah. Ha, itu sumpah ambo. Ah, kok caro itu caro. Yo, bialah ambo minta maaf ambo, Mak Rajo, ah. Ah, samo-samo. Bakarilahan kito dunia akhirat ko, Jo, ah. Ayo, ayo. Ayo, ayo. Batua, batua. Babaliak kito ka pangka kaji, Mak. Ya. Bapangakan kami nan rancak kini ko. Tolong bukakan kami jalan. Jan sampai tarambau juo kami ka ngarai Porkas jo BT ko, Mak. Tuh, bana ka rancak, Mak. Tuh, tuh. Batua. Oh, itu. Iyo. Iyo tu, Marah. Batua, batua, batua. Ajo? Iyo, iyo. Gitu. Kalau ditanyo baa nan ka elok, ya, di ambo mudah satunyo. Papatah urang tuo awak kan mangatokan, Iyo. Talanjua suruik, talangkah kumbali. Iyo, iyo. Sasek di tangah jalan, babaliak ka pangka jalan. Iyo. Iyo, Mak. Iyo, iyo. Aratinyo, adok-i karajo lamo sabagaimano nan sudah-sudah. Iyo. Batua, batua. Ajo laweh, bangunlah lapau baliak. Iyo. Marah iyo bana batukang lah, baitu pun mantari suruik ka tani. Batua, batua. Jadi, Nah, iyo bana pilin lah talingo lai. Janjikan dalam ati indak ka maulang karajo lamo tu juo. Iyo. Hah? Iyo, iyo. Indak ado urang nan ka marubah diri kito ko doh, kacuali diri awak surang-surang. Batua, batua, batua. Yakinlah tu. Jadi nan kini babaliak sajolah ka karajo surang-surang. Iyo bana balakang bulek, eleh judi manjudi tu. Itu satunyo. Iyo, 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 iyo. Tarimo kasih, Mak. Sabananyo, Mak. Yo. Apo nan Mak kecekkan tu, bana sadono, Mak. Yo, yo. Syukurlah Mamak capek manjagokan kami. Kalau indak, mungkin anyuik kami sarantau anu dibueknyo, Mak. Yo. Anyuik sadonyo. Ayo. Yo. Balingka Koto Pambatan, katigo jo Koto Tuo. Yo, yo. Kok indak Mamak turun tangan, gantiang ka putuih sadionyo, Mak. Batua, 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 batua. Yo, yo. Tapi sungguah pun baitu, Mak. Untuak babaliak karajo asa, rasonyo sulik, Mak. Pokok ambo labiah. Itu, partamonyo awak lah tandeh. Yo. Urang indak picayo lah, Mak. Salain daripado tu, yo, baa tu, Jo? Kalau nan ambo, Mak, pribadi, yo. Caro urang kini ko minder, atau kanai mental, atau mungkin ko seher ambo bisa kanai. Kok dapek, iyo nak marubah-rubah tampek tagak, kecewa ko, Mamak. Baitu, Mamak. Iyo. Iko kami nan batigo datang kamari ko. Ayo mamintak bana bakeh Mamak, mah. Apo tu? Baoklah kami ko manggaleh, Mak. Apo karajo Mak Rajo Angek kah? Kami turuikkan. Nan baiak, Cah. Nan baturukkan tadi, baturukkan bapangakan, yo, iko nan turuk. Nan baitu, Mak. Kok kateh ka Amak ado, kami kateh lah. Iyo. Kok ka bawah, Mak, kami turuikkan lah ka bawah. Oh, turuk. Iyo. Itu. Jadi, pendeknyo, Mak. Dek lain bahaso, ko ajo di kami baturuikkan. Iyo, iyo, iyo. Ko dinyo baturukkan. Iyo, iyo. Samo sajo ati, Mak. Marah kurang Solok. Samo-samo mandaki, manurun ka lurah. Iyo itu. Samo-samo jadi, makan. Yo. Samo-samo ditahan. Jadi, bakato-kato urang. Kapalang kasiah, Mak. Ayo taruihkan kasiah dia dah. Ndak ibo Mak jo kami nan batigo kah? Alah sampai tu. Iyo, Mak. Tu lah. Kalau di ambo nan ado cuma nasihat-manasihat tu lah. Yo. Kok takalok ka manjagokan, lupo ka maingek. Yo, maingek kan. Tapi untuak manolong sampai ka bunjainyo, ambo ndak kuaso. Tu ndak mungkin lah, kali nak. Apolah nan ka dapek di ambo? Yo. Pitih indak, pangalaman jauah. Yo. Ha, ka ambo bao angku-angku manggaleh. Ka lah dicaliak sandiri salawik salamo nangko. Yo. Padok ambo hanyo tukang ubek. Basorak di tangah balai mancarikan paruik ndak barisi, pungguang ndak basaok. Kok lai banyak dapek pitih ka dia, nyo? Indak pulo, dapek pagi untuak patang sakadar jan maimpok ka pusako sajo ko. Apo lai badan ko lah tuo. Yo. Lah makin lamo makin jai-jai rasonyo. Iyo. Kok saisuak maso tulang lai kuat, pangana sadang tajam, manga mangecek. Bak urang dikaokan pulo, taga dek suratan juo nan alang. Iyo, iyo, iyo. Nah, ya, nan tidak ambo cubo saisuak. Yo. Sajak dari nan ala taruih ka nan haram bakaokan tu. Oh, oh. Alun ka bara jo urang angku-angku kini ko lai doh. Alun lah. Oh, pareman ka dikatokan. Alun lah. Manarimo upah batinju se 3 tahun lamonyo di Medan. Oh, di Medan. 3 tahun, Mak. Iyo. Di Labung Tandai, di Muaro Aman, manggalapkan ameh. Nah, lai urang nan 3 ari 3 malam dak turun-turun dari lapiak koa. Wah. Iko lah urangnyo, Rajo Angek. Yo, santiang juo, Mak. Yo, minum ka dikatokan. Alah, nan mutah kayak, sodo isi tambusu ko kalua, kateh, alah, jo nan marasoi. Macam nan tu mabuak saisuak. Tak masak matah jo, Mak, dulu. Iyo, iyo, iyo. Manjua ramuan bin, mansejundaikan urang, manggayuik. Astagfirullah. Kalau ambo baco, yo raso ndak ka baampun doso tu. Banyak angku-angku sambuah, sagarobak tulak pangalaman buruak. Iyo, iyo. Dek itu juolah mangko ambo banasihat ka angku-angku. Ambo lah kanyang jo judi ko, lah kanyang, lah pasai, lah pueh. Iyo. Jadi nan kini, alah. Iyo. Amuah ambo mambawa angku-angku manggaleh, tapi lai ka taturuikkan manggaleh ubek. Ah, itu yang ka baco. Ah, lai ka lanteh angan bapidato ampo di tangah urang rami. Macam-macam parangai manusia nan ka diado iko. Iyo kan itu. Bayangkan sajo di marah kini ko, ah. Yo. Barang dak bapokok tajua maha. Yo, yo. Nah, kalau lah tamuloi bakatubah beko pantang mantak ka mandapek pitih. Iyo, iyo. Ah, mayakinkan urang nangko, ah. Iyo, iyo. Lai ka tabuak pangana. Cubo gunam-gunam bana dulu. Bajo. Iyo, itu aja tu, Mak. Iyo kan itulah. Kan itu mangko awak ka baraja ko, ah. Yo. Ah, taroklah. Kalau iyo ka pai, yo, kapandaian angku-angku. Mantari manga nan bisa? Iyo, kalau den bisa badendang tu, no, Mak. Ah, balagu, yo? Manari, basilek, basulap saketek. Ah, mangecek sagalo baso, lai den cucu, lai pandai juo den, Mak. Ah, itu tapakai tu untuak hiburan beko. Iyo. Hah? Bisa tu. Iyo, iyo. Pangumpuakan urang beko di ma ka manggaleh ubek, eh. Lah tapakai tu mantari. Apo ajo? Alun picayo den, eh. Baterai ciek dulu nyo, pandai indak, eh. Buliah, buliah, buliah jo. Ah, cubo lah, cubo lah lagu dah jo. Ah, tu, cubo lah. Aku bahasa India ko jo, ah. India lah. Mere ke par ka na tarbai hela. Ah, bahasa Cino. Bahasa Cino? 青天朗朗射天际。 Inggris ko dah habis ajo. Iyo, iyo, iyo. Ah, jadilah, alah pulo tu. Banyak tu, beko ka balakang. Ah, kalau marah, ayah kapandaian. Bapidato lai barani. Hai, kalau bapidato deh, bana dikecekan deh, Mak. Ah, cubo teh. Ha, ka diteh ciek, ah. Iyo. Sungguahpun surang jo baduo nan indak disabuik namo, indak diimbau gala. Namun nan manjadi ujuik jo mukasuik kami dari silang nan bapangka, karajo nan bapokok, iyolah nan sarampak sapapaknyo kapado angku-angku alek kami. Manga iko namonyo? Hah? La ilaha illallah. Hah? Itu pidato di rumah urang baralek tu, marah. Itu kan pidato namo lah. Cubo kau kan pidato propaganda manjua ubek. Oh, pidato kampanye. Ha, tu. Bahaso kininyo bahaso farmasi. Promosi. Hah? Promosi. Promosi, bukan farmasi. Hampir samo bunyi. Ah, cubolah tarai dulu, Bang. Ah, jadilah. Ah, ko contoh. Ah, bapak-bapak, ibu-ibu, saudara-saudara, ah, ini minyak bukan sembarang minyak, tapi minyak dari utak ula yang hidup di puncak Gunung Singgalang. Ah, saudara-saudara ula, eh, ula-ula saudara, kamanjuran, batua dah bagalak ni. Taruih, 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 taruih. Kamanjurannya telah termasyhur ke mana-mana. Ah, bisa mencegahkan 1000 penyakit. Kalau penyakit pinggang, gosok di mana pinggang. Iyo, iyo. Ah, sakik godok, eh, sakik golok, eh, gosok di mana kepala. Iyo, iyo. Ah, kalau sakik gosok di mana gigi, dah. Sakik gigi, gosok gigi. Sakik darah tinggi. Ah, gosok di mana tinggi. Ah, kalau urang baranak, baru caro. Ah, gosok di mana anak. Eh, batua kali galak, ah. Ah, iko mancimooh namo, ah. Alah, alah. Baru mah, Jo. 4 tahun lai marah baraja, baru bisa pai jalan sungai. Eh, batua dah. Ah, tapi bisa diasuah. Bisa, ya? Asa rajin maapa, sudah bisa dipakai. Oh, iyo, iyo. Ah, tapi syaratnyo banyak-banyak latihan, yo, marah. Oh, jadi, deh. Ah, kini ko, Ajo pulo lai. Ah, giliran Ajo. Ajo Laweh manga nan bisa. Ah, kalau dek ambo karajo ko mah, ndak ka mamantang ko doh. Tapi dek karano ambo ko, ah, lah bapangalaman balapua nasi. Iyo, iyo. Ah, mangkonyo ambo nan bisa mahidangkan ka tangah. Ha, sasudah Mak Rajo Angek ko bacarito, bungkuih-mambungkuih kalau dek ambo ko, ah. Ah, lanteh angan ambo ko. Ah, barati pitih ka pitih jaleh ambo ko. Ah, nan cocok ndak itu doh, yo lah. Mancaliak potongan lai agak cangok. Ya. Kadang-kadang lai agak sarupo urang pandia ko, ya. Ah, tu gai Ajo tukang pancing di lua. Tu nan cocok. Oh, tantu iyo, ambo kan di lauik tingga tu lah karajo ambo tu. Pancing-mamancing, ya. Iko ndak mamancing. Karajo ambo bana. Banyak belaga daguak mah. Sadang ambo lamak-lamak bapropaganda beko. Ayo. Ajo manyalingkik di tangah urang rami sambia maocoh-ocohkan pitih nak mambali ubek. Ah, tantu beko urang lain tapangaruah tu, urang bakuliling tadi. Oh, mamanciang. Ah, manciang. Itu karajo Ajo. Manciang, ya. Yo. Ah, itu padek bana tu bagian ambo. Sabab kalau urusan mahondoh-pondoh, pangalaman bana dek ambo tu. Sabab di Piaman, ha, kalau lah musim tabuik, tundo-manundo, hondoh-mahondoh, Iyo, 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 salingkik-manyalingkik, pokoknyo untuak sayok-sayok taraju lah, ha, tu lah biaso tu. Oh, urang banyak osen batambua, ya? Ah, tu, ah, itu nah. Iyo, tabuik tu, ah. Ayo. Karajo nah tu, ah. Ah, baiaklah. Kalau macam tu, lah. Iyo, iyo. Angku-angku ko luluih sadonyo. Ah, batarimo. Ah, iyo tu tadi. Alhamdulillah. Tapi baa caronyo? Iyo, iyo. Ah, iyo ditarimo juo sudah. Ah, kan iko. Gadang jo tes. Eh, nanti bacaro, dangalah caro. Jadi, baa caro? Kamujuran, se mandanga batarimo, dangalah lah. Angku-angku nan batigo ko mangumpuakan pitih 15.000 surang. Oh, batua. 15.000? Iyo, 15.000. Gigi salejau. Lah, nan ambo perai. Sabab bakapandaian. Oh, iyo tu, yo. Ah, tantu angku-angku punyo pitih, nan ambo ko punyo pangalaman, tantu kunsi gendong awak namonyo. Oh, ah, itu ciek tu lah. Iyo, iyo. Nan kaduo, kito bakunsi ampek. Babagi rasaki samo rato sajo. Iyo. Lai samo dicari, indak samo dimakan. Eh? Lai samo tabaliak. Tabaliak. Oh, tabaliak. Iyo, iyo, tabaliak saketek. Indak samo dimakan. Ah, lai samo dimakan, indak samo dicari. Ah, iyo tu, iyo tu, iyo tu. Tapi ingek, jan sakali-kali gali ari kawan kambo. Iyo. Lah, Rajo Angek ko eloknyo lah barabi. Iyo, tapi iyo, iyo. Kalau cotok ateh makan bataduah, makan banyak karajo caliah, den pacat di tangah jalan sudah. Ha, tu ah. Atau den gurinda jo kaki surang-surang. Mantari. Ko jaleh kan? Iyo, iyo. Dangalah, paringekan ko. Iyo. Angku-angku kami badagok badan ko ni. Iyo, iyo. Ah, jadi paragede den buek. Lah usah manasa beko. Tingga pikia-pikia bana, lai ka takau kan tu. Ah, Mak Rajo Angek. Sabab kami ko datang ka siko ko, iyo lah jo niaik elok, eh. Nah, iyo. Ah, kalau manuruik pangana den kini kan, iyo. Ah, indak ka mungkin kami ka mangkhianati mamak, dah. Ah, syukurlah kalau macam nantun. Tapi ko paringekkan ko, ha. Iyo, iyo. Apo lai kalau ka bapanggang maco di kida, alah. Iyo, iyo. Korupsi caro kini nyo. Iyo, korupsi. Ha, aratinyo urang bajariah mancilok-cilok di balakang. Itu ah, di kawan kan. Nah, biapun ambo indak tahu. Mamatah, mamatah, Mak, eh. Banyak mamatah. Iyo. Mamatah salai-salai ka, Mak, yo. Katokan ambo indak tahu. Tapi angku-angku dimakan sumpah. Iyo, iyo. Ha? Mangatotong paruik tu cando ka malatuih, tapi nan namuah panjangkan lai takau. Indak tahu dah. Oh, iyo. Itu di dunia tu baru. Indak takau. Ha, beko di akhirat jo kaki ditundo malaikat masuak narako. Jan bagara-gara angku-angku itu tukunan kapado urang nan korupsi ka korupsi tadi tu, nan mancilok-cilok di balakang. Alah, jaleh. Iyo, iyo, iyo. Apo tu, Jo? Ah, kalau dek Ajo Laweh, asa kadapatan, mambuek salah. Ah, dipersilahkan saja itu Mak Rajo Angek mambunuah tagak-tagak saja. Tapi jangan, ah. Ya, baso awak sajolah. Ah, iyo, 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 iyo. Tapi kok kadapatan, usah pulo digayuang ambo mambana ambo. Kok dilambuik ka batu nah, baa ambo. Lamo maiduik ni. Ah, jan bagalan pulo ambo. Ambo jadi takuik. Nan kilat khusus mintak jo. Nan tangan taelo mayik tingga. Ampun, kalau itu ampun. Ah, rancak diri jagiah ambo minum, dah abih sakalian. Ah, jadilah. Nah, tu bana-bana ko lai. Ah, iyo, Mak. Iko rancana jalan kito lah. Alah sasuai bipai tadi ko jo. Iyo, iyo, iyo. Mulo-mulo kito kulilingi Sumatera Barat ko. Iyo. Sudah tu mailia juo ka Jambi, ka Linggau, ka Curup, Bangkaulu, Lahat, Palembang, Tanjuang Karang, ya. Iyo. Pendeknyo kota-kota di Sumatera ko lah. Iyo, iyo, iyo. Kito masuak itu. Iyo. Gurindam, eh? Abih, iyo. Abih tajalani sadonyo kito manyubarang ka Jawa. Oh, iyo. Ka Jawa tu, yo. Ka Jawa lai ka. Lai jo giriak-giriak Pulau Jawa tu kito masuak, iyo, beko. Iyo. Sahinggonyo bajalan panjang, badolang-dolang, saroman kumpai anyuik, di mata sadai lai yo tu beko. Nah. Baa jo? Baa jo? Usul ciek, Mak. Ya, apo usul? Ah, sabab dek kito ka bajalan babulan-bulan, atau mungkin ka batahun-tahun ko, ah. Kok dibaok untuak bareh sorang-sorang banyak. Baa tu di kalan den.